Alors, bonjour. Bonjour, monsieur. Comment allez-vous ? Moi, ça va très bien. Super. Très, très bien. Alors, dites-moi votre nom et votre prénom. Je m'appelle Madame Labutie, mais je suis née Bénin, Constance Josette. Madame Constance Josette, oui. Constance Josette, c'est un nom composé ? Non, ce sont deux prénoms, Constance et Josette. Et Josette. Ah, ou ba mwen prénon, é prénon kaché, en. Wi, an ba'w tout. Sa pou moun pé di ki a pa té vou. Voilà. Mé pétèt onlo moun ké di a pa mwen, paskè an ni on lòt prénon ankò, Anita. Tout moun konnèt mwen Anita. Mé i pa maké si kat didantité a'w, sa. Alò, si an di yo Constance, yo ké di, mé ki moun-lasa, ki Constance-lasa ? É si yo di Anita, yo ké di, wi, wi, an konnèt li. Ah wi, an konnèt li, moun Dibélwa. Wi, voilà. I bon. Wi. É kijan a'w ? Ében, mwen, an la, an la. Ou ka tchenbé ? An la, an ka tchenbé. Lè ou wè moun ka di mwen yo ka tchenbé, an ka mandé yo ka yo ka tchenbé. Ében, yo ka tchenbé lavi, yo ka kouri dèyè lavi. Ou ka kouri dèyè, wi, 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 wi. Ou ka kouri dèyè lavi. Wi, paskè ni sèten moun kon mwen ki ja ni on sèten laj, mé yo vlé fè yo pasé on jan yo jèn, an ka fè pati. Ou ka fè pati. Wi. Paskè ou ka fè pati dè sa ki ka kouri kanmenm dèyè lavi, donk ou ka rèsté jèn. Ou pé di. Anfèt, dépi avanyè, mé an ka di tout moun sé yè, anfèt. Ay, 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 mésyé. Mé poukwa ou ka fè sa ? En ? Poukwa ou ka fè sa ? Ében, pou yo vwè kè sé on jèn madanm. Sé on jèn moun ki la. Wi. Solid. Pé di. Ah, ben, an ka di sa, an ka vwè sa. Wi. Alò, nou vin jòdi-la pou nou palé tibwen dè An tan lontan. Wi. Sa sé tèm a émisyon-la. Sé an tan lontan, sa i ka fèt an tan lontan, sa i té ka fèt an tan lontan. Pou ban mwen jan vou rèsanti a'w, jan ou té ka viv, jan ou té ka pèsèvwa lé choz an tan lontan. Wi. Alò, ka ou pé di mwen, jistèman, anlè péryòd-la, nou ké éséyé palé tibwen dè péryòd-lasa, en, Nouvèl An, aprézan nou rantré an kannaval. An tan lontan, kijan sa té ka pasé ? Ében, an tan lontan, anfen, sé pa lapenn an di, sé pa kon aprézan. Ou pé di tou sa ou vlé di. An tan lontan, nou pa té ni ayen, mé nou té pi éré kè mentnan. Paskè aprézan, tout moun ni tout biten. Tout moun ni sa, mé yo ni sa, mé yo vlé ni ankò plis. Alò, yo pa éré. Mé mwen, lè an lévé, an pa té ni ayen, mé nou pa té ka jalou ayen a pèsonn, paskè tout moun-la té an menm dégré. Wi. An lévé, bon, an té kay lékòl a pyé. On faisait le parcours le matin, le midi, à 2 heures, à 5 heures, on allait à l'école à pied. Et avant de partir pour l'école, fò ou té chèché manjé pou lapen-la, manjé pou kochon-la. Épi le plus souvent, fò ou té ay chèché dlo, paskè nou pa té ni dlo kouran. Pa té ni dlo kouran. Wi. Mé aprézan, ni tout biten, mé yo pa ni asé. Oh, oh. Pli yo ni, pli yo anvi tini. Alò, sé pou sèt rézon an ka di kè mwen, an tan lontan, an viv pi éré ki aprézan. Ki aprézan. Wi. An pa ka vwè mizè, en. Non. Mé an tan lontan, té pi éré ki aprézan. É jistèman, lè ou ka di ou viv pi éré, sétadi, ban nou on ègzanp, on ègzanp, an tan lontan, lè ou té ka viv, pétèt lè ou té ni 3, 4, 5 an. Wi. Ka ou té ka fè pou amizé'w ? Ében, 3, 4, 5 an, an pé pa di'w tèlman biten, paskè an tan an mwen, lè on timoun té ni 3 a 4 an, i té tèbè, yo ka di i pa té konnèt ayen. Mé kanmenm, a 5 an, nou té ka fè ti batèm a pòpòt. Nou té ka fè lenj a pòpòt. Ou té kay a kaz a moun ki ka koud. Yo té ka ba'w, ou té ka mandé yo ti, yo ka di wonyè a twal. É ou té ka fè lenj ba pòpòt. Mé timoun alè pa konnèt sa. Biten a yo sé sé pòtab-la, téléfòn, téléfòn ékran. Téléfòn, tousa, yo pa konnèt sa. Mé vou, an tan lontan, ou koumansé fè ti lenj a pòpòt. Wi. Sa pèmèt vou dè konnèt lakouti, alò? Ében non, sé on biten an pa tèlman enmé, lakouti. Mé manman mwen, i té ka koud kanmenm, i té ka fè lenj an nou, paskè avan, fò ou té fè avèk les moyens du bord. Sé sa. Manman pa té pé ay achté twal é fè ba on moun fè lenj-la ba'y. Alò, i té ka débriyé, i té ka fè lenj a'y. É an tan lontan, sa té kouran, jistèman, kè chak moun ka fè lenj a yo, ou ka fè moun-la ki an komité a yo, an katié a yo, fè lenj-la? Wi, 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 sé konsa sa té ka fèt. Sé konsa sa té ka fèt. Wi. Ou té ka achté tisi a'w, épi ou ka, si la ka koud, ou ka mennen ba'y, pou i fè lenj a'w. Ou ka mandé on ti modèl. Wi, ou ka ba'y, wi, i ka mandé'w on ti modèl, i pé travay ba'w pou ayen. Wi, wi, non, an té ka di'w on ti modèl, ou ka ba'y on ti modèl, wi, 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 on ti modèl lenj, on ti zépòl konsa, on ti biten konsa. Vwala, ou ka di, ou vlé tèl jan, tèl jan. Wè. É sa, sa té ka fèt konsa? Wi, sa té ka fèt konsa. É vou, kè ou ka chonjé lè ou vwè ou té lévé, fò ou té chèché dlo, fò ou té chèché manjé, tousa. Wi. Apré ou té kay lékòl. Lè ou vwè sé té péryòd, jistèman, fen Nwèl é joudlan. Aprézan sé kannaval. Wi. Kè ou ka chonjé prèmyé kannaval kè ou vwè, kè ou konprann sa ki té ka fèt? Ében, an ka sonjé on jou, té ni yo té ka di mas. É sé mas-lasa, sé moun ki té ka abiyé an fèy a bannann, èvè yo té ka pran on bout kawton pou té fè biten-la. Pou fè on mas. Mé mwen, aprézan, an té pè mas. An té pè mas. É lè nou té ka rété la, an té ni on tounan. É an tann mas ka vin. É manman té la, an tann mas ka vin. Lè an tann mas ka vin, an rantré anba kouch-la. Avan, kouch a moun té wo, ou té pé rantré anba'y. An rantré anba kouch-la. Manman ja chèché mwen, chèché mwen. Mé mwen, mwen anba kouch-la, an pè. An ka swé kon kannari chatèy. É lè mas pasé, lè mas pasé, an sòti anba kouch-la, tranpé. Tèlman an swé, an té pè. Wi. An pé janmé oubliyé sa. An pé janmé oubliyé sa. Épi, kon kaswèl chatèy, ou di mwen. Wi, kon kannari chatèy, wi. Wi, épi sé mas-la, yo té ka pasé avè on ti bwat an kawton. É i ni on biten adan, kèlkèfwa sé té ka on zandoli. Mé sa, aprézan, té ja tibren pi gran, en. A, lè ou vin vwè tala. Wi, an konprann ka ki té mas, é an pa té tèlman, tèlman pè ankò. Pè ankò. Mé kijan ou fè pou konprann jistèman ka ki mas? Ki moun ki èspliké'w? Ében, manman èspliké mwen. Manman èspliké mwen, i ka di mwen konsa, fò pa pèsonn, on moun kon'w ki ka abiyé, i ka mété anyon asi fèy a bannann, fò pa ou pè mas. Épi ou pè mas, yo ké fè'w pè'y. Alò ki fè, an twouvé mwen, anfen, an pa ja di'w an pa pè yo, an pa té tèlman pè yo. Bon, ou té oblijé pran kouraj a'w a dé men. A wi, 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 wi. A wi. É lè ou, kijan ou té ka tann yo rivé, jistèman? Yo té ni òkès, yo té ni tanbou, ka yo té ni a lépòk, an tan lontan? Yo pa té ni òkès, mé yo té ni fwèt. É ou ka tann fwèt-la lwen, lè yo ba yo on kout fwèt konsa, ou ka tann fwèt-la lwen. Alò, mwen, dépi an té tann, apa, an pa la menm, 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 menm. Ou achté kann. A, ou pé di, an pa la menm, an pè. Wi. Alò, yo té ka pasé avè on ti bwat. Wi, palé nou dè, on bwat a soulyé. Palé nou dè bwat-lasa, jistèman. On bwat a soulyé. É yo ka di'w konsa, 10 fran pou wè kay an bwat-la. Alò, sé té pou té ba yo on ti monné. Monné. Wi. É kèlkèfwa, sé kon zandoli, on biten. Wi. Épi tini osi ki té ka pasé, yo ka gadé zafè. Yo ka gadé zafè ba'w. Mé tousa, sé té pou té ba yo on ti monné. On ti monné. Wi. Wi, mé a moman-lasa, an pa té trè djè pè mas ankò. Dakò. Mé sé moun té ka fè sa, sé timoun ki té adolésan, sé té granmoun, sé té ki moun? Wè, timoun, timoun, timoun adolésan. Sé té ti jé a zòt, ti biten a zòt. Wi. Péryòd-lasa, sé té on péryòd d'amizman alò. Wi, sé té, bon, sé té on péryòd d'amizman, mé pa kon aprézan, en, kan mas-la, sèl biten an pa enmé tèlman kannaval aprézan. Poukwa? Paskè an ka twouvé kè sé moun-la yo two dénidé. Paskè yo ké di sé paskè, bon, yo ké di mwen de lansyen tan. Ou an tan lontan? Mwen an tan lontan, mé an pa enmé yo two dénidé. An ka sonjé lè an té bokou pli jenn, té ka ni mas, mé té ka ni dé cha. É sé cha-la té ka réprézanté on biten, kòmsidiré yo té ka fè la coupe de la canne. Yo té ka fè, kòmsidiré, kouman ou ka préparé mannyòk, mé sé té on cha. É ka ou ka tann pa cha? Cha-la, sé té kwa? Ében, cha-la, sé té, kijan an ka èspliké sa, on vwati. On vwati, mé ki pa té ni lé zakoté, é sé moun-la té ka monté adan, mé si sé coupe de la canne, té ni sé pyé kann-la, é sé moun-la ni sa ba yo, yo ka montré'w. Yo ka montré, yo ka fè jès-la pandan yo ka pasé. Vwala. An ka twouvé sa té byen. Sé té kon on ti sénèt alò, on ti sèn, on ti téyat. Vwala, kon on ti sèn, ègzaktèman. Ègzaktèman. É konsa sa té ka woulé, tala ka fè cha a'y, ti vwati a'y san pòt, é on ti sénèt a'y. Vwala, vwala, mwen an vwè sa. An té ka twouvé sa trè byen. Sila ka réprézanté la coupe de la canne, yonn pé réprézanté moun ka dansé, mé sé té dé cha konsa. Avèk plizyè tèm diféran. Wi, vwala, plizyè tèm diféran. É vou, lè ou koumansé ka fè kannaval menm, ki prèmyé dégizman ou fè? Ah non, mwen pa janmen fè sa. Ou pa janmen fè sa? Non, j'aimais pas ça. Ou toujou ni on ti... Non, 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 j'aimais pas ça. Ou pa swé kon chatèn, kon kannari chatèn ankò menm? Non, non, an pa swé ankò. Mé ou ka gadé, mé ou pa ka fè? Non, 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 non. Sa pa janmen entérésé'w? Non, non. É sé parèy, pa ègzanp, aller regarder le carnaval à Pointe-à-Pitre, j'ai jamais fait ça. Sa, non. Toujou an katyé a'w? Ça m'intéresse pas. Au-delà du quartier. Voilà. Jistèman, a lépòk, alò, té an tan lontan, é moun té ka désann Lapwent, jistèman, pou ay gadé kannaval? Pa bokou. Pa bokou. Mé tini kanmenm ki té kay. Mé... Paskè biten-la té ka fèt plis dans les quartiers. Dans les quartiers. Par exemple, il y a ça au bourg, eh bien, on monte, on vient regarder. C'était plus dans les bourgs, justement, chak moun té ka fè biten a yo. Wè, vwala. Apré sa, biten-la vin on ti mannyè entènasyonal, yo kay Lapwent, Bastè, mé... Ah ben oui, hein. Avan, sé té... Wi, rèsté an ti katyé, an maché. Wè. É jistèman, pa rapò a péryòd-lasa, ka sé moun-la té ka di, paskè ou di mwen, tala ka gadé zafè, tala ni on ti bwèt. Ki té atmosfè, jistèman, an tan lontan, pa rapò a fèt a kannaval? Ki atmosfè, kouman? Sétadi kè sé moun-la té ka di sé on biten ki byen vi, ni moun té ka di sa mal vi, ni moun té ka di sé biten a dyab. Wi, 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 wi. Wi, yo té ka di sa. É lé paran té ka di'w, sé moun-la ki té ka fè mas-la, lé paran té ka di yo, lè ou vwè i 6 è, fò ou dézabiyé, fò pa ou ni sa asi'w. É gadé aprézan, sé minui, 1 è d'maten, yo adan biten a yo. Toujou. Vwala. É poukwa, jistèman, a lépòk, yo té ka di'w, a pati dè 6 è, woté sa anlè'w? Ében, paskè à cette époque-là, les parents, enfin, à cette époque-là, les gens étaient superstitieux. Superstitieux, alò, i lé 6 è, fò ou tiré sa anlè'w. Vwala. Té ni kwayans a yo. Wi, kwayans, wè. Ah, par contre, il y avait beaucoup, beaucoup de croyances. Les gens croyaient en beaucoup de choses. Les gens nous ont fait croire beaucoup, beaucoup de choses. Sétadi, ban mwen on ègzanp. On ègzanp, en, wi, si ou vlé. Yo té ka di'w ni lèspri, lèspri ka pasé, mé ka ki lèspri? Yo té ka di'w lè ou ka baléyé, i ja 6 è d'swa, fò pa voyé pousyè-la déwò. Mé ka sa ké fè? Yo té ka fè'w konprann onlo biten. Onlo biten. Sé vré. É lè an pran on sèten konésans, an vwè kè tousa sé bétiz. Sé fòlklò. Wi, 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 wi. Vwala, vwala. Mé ou té ka fè'y a on moman doné. Ében wi, ében wi. Wi, mé lé paran la, lé paran di'w pa voyé zòdi-la déwò, ou pé pa fè'y. Ou pé pa voyé zòdi-la déwò. Avan, timoun té ka kouté fanmi a yo byen, ou té ni kanmenm dé zèksèpsyon? Wi, é timoun té ka kouté fanmi a yo. Épi, lé vwazen a koté, lé vwazen a koté té ka véyé asi sé timoun a dòt, sa ki pa ni alè, ou pa ka vwè sa ankò. Té ni on antrèd avan? Wi, ou pa té ké vwè on timoun pasé pou pa di'w bonjou. Mentnan, paran a'w ka pasé si'w, i pa di'w bonjou. Pa té ni sa avan. Moi, je n'ai pas connu ça. Ouais. É sa té byen. Sa té byen. Bonjou, man entèl, bonjou, man entèl, bonjou, misié entèl. Ouais, comment vas-tu? Ah, pa vwè'w. Ouais, mentnan, non. Chak moun an biten a yo. Vwala. Vwala. Wè. Alò, jistèman, a péryòd-lasa, a kannaval, ka moun té ka manjé? Paskè moun ka di kè ni manjé a Nwèl, ni manjé a jou de l'an. Èskè té ni manjé a kannaval? Ében, pa té ni ègzaktèman manjé a kannaval, mé yo té enmé fè on kolonbo, on kolonbo, fè kolonbo a yo, é bokou de bényé. Té ka ni bényé. D'où là vient le bényé, bényé a kannaval. Bényé a kannaval. É kijan yo té ka fè bényé-lasa? Ében, bényé-lasa, yo té ka fè dlo, bouyi dlo èvè kannèl é miskad. Lè ou wè dlo-la ka bouyi, yo ka laché asi farin. Yo ka fè on gwo pat òdinè asi farin-la. Alò, lè i fè on gwo pat, kòmsi di on pat a donbré, ou ka lésé'y akoté, ou ka lésé'y fwadi. É apré, lè i fwadi, ou ka mété zé adan, yonn apré lòt, ou ka rèmiyé, rèmiyé, jiskatan i ba'w on pat omojèn. É ou ka kuit li adan gran luil. Adan gran luil. É sa, sé té bényé a kannaval. Bényé a kannaval. Sa, ou toujou konnèt sa, ou sa vin antrètan? Wi, an konnèt. Non, non, an toujou konnèt sa. An toujou konnèt sa. Sa sé té, lè ou vwè ou santi lodè a kannèl, miskad, dlo cho. Ou pé di sé bényé. Sé péryòd a kannaval. Wi, sé péryòd a kannaval. É apré, té ni dé ti varyant ou pa? An sav ni moun té ka mété bannann, dé moun té, pa té ka fè sa? Non, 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 non. Bon, sa vin apré, alò. Wi, sa vin apré, sa vin apré. Sé parèy, an sé moman-la, nou an tan a galèt dé wa. Mais moi, je n'ai pas connu la galette des rois de maintenant. Sé té on gwo bonbon, yo té ka kriyé sa bonbon. Aprézan, nou ka di gato. Mé avan, yo té ka kriyé sa bonbon. Sé té on gwo bonbon. É yo té ka fouré on, pou fèv-la, yo té pé mété on grenn pwa wouj, on biten adan. Sé sa. On grenn lanti, on grenn pwa wouj. Voilà. C'est ce que moi j'ai connu comme galette des rois. É sa i té ka twouvé, é jistèman, fèv-la, ka i té ka gannyé? Ayen. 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 Aprézan, ou ni, si ou twouvé fèv-la, ou ni on kouwòn, ou ni on biten, mé la, ou pa té ka gannyé ayen. Ayen. Wi. É lè ou té gannyé, ou té di, sé mwen ki ni. Sé mwen ki ni, sé mwen ki ni. Voilà. Wi. Ében, sa bon. É ka zòt té ka bwè a péryòd-lasa? Ka nou té ka bwè? Paskè i té ni bényé, té ni galèt dé wa. Wè. Mé moun té ka bwè dlo, té ka bwè gazèz, té ka bwè. Ében, wè, ègzaktèman, a sé moman-lasa, nou té ka di gazèz. Té ka bwè on ti gazèz é ou té ka kontan, paskè gazèz-la pa touléjou, en. A pa touléjou. Poukwa a pa té touléjou, i té chè? Ében, kouman, lé paran pé pa achté gazèz touléjou pou ba'w, konprann? Gazèz-la, sé té on ti fwa konsa. É nou té ka kontan. Nou té ka kontan. Lè manman té sèvi, té ka rèsté tibren boutèy-la. Mwen té ka pran boutèy-la, an ka soukoué'y. Lè an soukoué'y, i ka fè on lò. Té ka fè dòt. Wè, i té ka fè dòt. Wè. Sa byen, sa byen. Non. A wi. Sa sé on bon épòk. Wi. An tan lontan. Wi, sé té on bon épòk. Anfen, Mwen, an ka di sa, sé té on bon épòk. Wi. Sé sa ou viv, sé sa ou rèsanti. Sé sa an viv, sé sa mwen viv. É ou di mwen kè zò pa té ni onlo mwayen, mé zò té éré. Wi, nou pa té ni onlo mwayen, mé nou té éré. Si pa ègzanp, vwazin-la akoté, i ni dé friyapen, té di'w vin pran on friyapen, vin pran sa, vin fè sa. Épi ou pa té pé jalou moun, paskè nou tout, nou té o menm pwen. Mé aprézan, pi sila ni, pi i vlé ni. Alò, sé pou sa an ka di'w kè sé moun-lasa, yo pa éré. Yo pa éré paskè yo ni lajan, mé yo pè lajan-la fini. Yo pè, yo bizwen sa, mé yo pè lajan-la fini. É an tan lontan, menm si zò pa té ni lajan, zò té ka fonksyoné, zò té ka viv kanmenm? Wi, nou té ka fonksyoné kanmenm. Paskè té ni boutik-la akoté, chak moun, ou té ni ti kanè a'w. Ou té kay pran on ti machandiz, é ou ka péyé an kenzèn, sé té kenzèn, lizin blanchèt té ka maché, tout biten té ka maché. Alò, ou té kay travay blanchèt, é blanchèt ka péyé tou lé 15 jou. Alò, ou té ka fè komisyon a'w tou lé 15 jou. Té ka péyé tou lé 15 jou. Wi. É tout moun té kontan? Tout moun té kontan. À partir de ki moman, jistèman, sa koumansé, vou, pou vou, en, ou koumansé vwè kè tout fratènité-lasa, lanmou-lasa, koumansé ka disparèt piti a piti? Ében, on bon moman menm. Mwen, à partir de ki laj apéprè ou té ni? Oh, à partir 30 an, ventèn d'ané, 20, 30 an. 20, 30 an. Wè, sa koumansé chanjé. Wi, sa koumansé chanjé. Sila ka travay, sila ka monté, an vré, sa koumansé chanjé. Mé alò, si an ka konprann, sé tibwen vè jénérasyon a vou kè sa koumansé chanjé, alò? Non, tout moun, tout moun. Menm lé zansyen osi koumansé chanjé? Wi, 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 wi. Yo ka chanjé. Sétadi kè tout moun té anvi rèsté a kaz a yo, endividyèl. Wi, wi. É mwen, an pa enmé sa. Mwen, j'aime avoir du monde. J'aime avoir du monde à côté de moi. Mais c'est quand il y a eu la télé, quand il y a eu d'autres choses, ou c'était avant ça? Quand il y a eu quoi? La télé, télé, frijidè, machin a lavé, oui, le confort, quoi. Oui, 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 oui. Sé lè konfò-a rivé, moun koumansé chanjé, ou c'était avant ça? Oh, bon, peut-être avant ça, même avant ça, moi, j'ai vu que les gens changeaient. Ouais. Chak moun ka di, way, Nwèl-lasa, pa ka fè alé mon vwazen. Non, non, non. Et pour parler de la Noël, moi, quand j'étais gamine, on passait de porte en porte. Dès qu'il y a de la lumière, on rentrait. Alé, mon vwazen, alé. Voilà, il y a de la lumière, on rentre, on chante. Après, on va, enfin, de porte en porte. Maintenant, il y a plus ça. Il y a plus ça. É sa, à partir de l'adolescence, ou vwè sa té ka chanjé? Ou vwè kè moun pa té ka fè ankò alé mon vwazen, alé mon vwazen ankò? Ah non, pas même adolescence, un peu plus âgé que ça, un peu plus. Ouais. Ça a commencé à changer. Ouais. Ok. Wi. Ou touvé kè biten-la pa té... Wi. Jistèman, aprézan, avè laj-la ou ni la, é véki-la ou ni la, ka ou té pé swété a la Gwadloup pou mwa janvyé-lasa? Ében, an té swété pou la Gwadloup, nou konbyen syèk, 21èm syèk, 21èm. An pa menm konnèt, mé an té swété kè tout moun ni dlo an wobiné a yo, prèmyé biten. Kè tout moun enmé yo. S'il y a l'amour, s'il y a l'amour, ça va. Kè tout moun enmé yo. Kè tout moun gadé, ban gadé si an vwè sila, si an pa vwè sila. Ouais. Et puis, un peu de propreté dans notre pays et du travail. Et la santé pour tout le monde. Ouais. Ça, c'est important. Très, très, très important. Parce que si on a la santé, le reste vient après. Ouais. Ou ka pansé sa? Ou ka pansé ke si ou ni lasanté, le reste vient après ? Oui, si on a la santé, le reste vient après. Si tu as de l'argent, tu as beaucoup d'argent et tu es malade, qu'est-ce que tu fais ? Tu peux pas acheter la santé. Et tu as de l'argent. Alors, la santé compte. La santé compte beaucoup. Il est préférable d'avoir beaucoup de santé que beaucoup d'argent. Oui. Il en faut, hein, l'argent. Il en faut. Il en faut. Mais la santé avant. Beaucoup plus la santé. Oui. Et aimer Dieu. C'est important. Pourquoi c'est important ? Ah oui, il faut aimer Dieu. Il faut aimer Dieu. Hein ? C'est la chose primordiale. C'est lui qui nous donne le souffle de vie chaque matin. Et ça, les gens l'oublient ? Oui, oui. Je dis ça, peut-être que moi aussi je l'oublie, mais c'est très, très important ça. Ouais. Dieu avant tout. Oui. Ah, même avant la santé. Oui. Oui, oui, parce que si on a la santé, c'est lui qui nous le donne. É la jénérasion aktièl, yo pa palé dè Bondié, yo pa tann sa non plis. Oui, il y en a beaucoup. Il y en a beaucoup. Mais il y a beaucoup aussi qui parlent de Dieu. Ouais. Et c'est ce qu'il nous faut. Ah, ben, c'est sûr. Ouais. Eh ben, merci beaucoup. Oui, merci. On se reverra pour un autre épisode. Oui, quand vous voudrez. Eh ben, c'est super. Je suis là. Eh ben, c'est super. Ouais. Eh ben, merci beaucoup. De rien. À bientôt. À bientôt. Merci et au revoir. Au revoir. Merci.